I talk about beauty systems, I want you to know that there's a lot of needs around the skincare that's sold anywhere in the market. ก่อนที่ผมจะบอกมันมีเยอะแยะมากเลยนะครับที่มันเกี่ยวกับสกินแคร์ครับในตลาดครับ Okay, I want you to know that the best skincare to use is to choose a good cleanser. ดังนั้นการที่จะใช้สกินแคร์ที่ดีที่สุดนะครับคือการเลือกที่จะใช้อะไรนะ Cleanser. ก็คือตัวความสะอาดหน้า But unfortunately, I want to let you know that a majority or most of the cleansers out in the marketplace are dangerous for you to use. และจริงๆแล้วนะครับในที่เป็นขายตามท้องตลาดจริงๆแล้วมันอันตรายสำหรับผิวของคุณครับอันตราย If you go and check the label of every single product, because in Thailand, all the skincare products must list up the ingredients. ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปดูตรงข้างๆฉลากข้างขวดนะครับไออินกิเดียนของสกินแคร์ที่เราใช้อะครับ And you notice that many of them contain this ingredient called sodium lauryl sulfate. ครับหลายยี่ห้อนะครับก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับโซเดียมเลเยอร์ซัลเฟตนะครับ Sodium lauryl sulfate or in short SLS. ในย่อๆมันจะใช้คำว่า SLS ครับ Okay, you go out, we are using a cleanser, you go back, you find. ไปดูที่ขวดคลีนเซอร์นะครับที่เราใช้อยู่ครับว่ามีสารนี้อยู่ไหม I want you to know that this ingredient is actually called or described in the industry as what we call industrial chemical. It's described as an industrial chemical. ไอสารตัวนี้นะครับจริงๆแล้วในแวดวงของอุตสาหกรรมเขาจะเรียกว่าเป็นสารเคมีครับทาง industrial chemical อุตสาหกรรมเคมีครับ When the scientists made this ingredient, it was meant for use in the factories, only the factories. จริงๆเมื่อตอนที่นักวิทยาศาสตร์เขาทำสารตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจริงๆเอาไว้เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมครับในโรงงานครับ Let me tell you a little bit about sodium lauryl sulfate. Number one, it is made from coconut byproduct, coconut. ตอนแรกมันทำมาจากมะพร้าว Coconut. มะพร้าว When you see the word laurel, you know it's from coconut. เราเจอคำว่าลอยเลยครับมาจากมะพร้าวนะครับ So what they do is they take the coconut and they take out the oil, the coconut oil, that the first grade oil. They take it for cooking oil. ตอนแรกเขาจะเอาน้ำมันมะพร้าวนะครับเอาไว้ไปทำสำหรับอาหารนะครับ Okay, and then whatever byproduct from the coconut, the scientists make it into a chemical called sodium lauryl sulfate. ไอ้ส่วนที่เหลืออยู่นะครับเขาก็จะมานักวิทยาศาสตร์ก็มาทำเป็นอย่างนี้ครับสารนี้ครับ Why? Because sodium lauryl sulfate is a very strong surfactant. What is the meaning of word surfactant? อะไรคือความหมายว่า surfactant? Like example, if this is the surface and if this is the dirt. ตัวอย่างนะครับอันนั้นก็คือข้างล่างคือผิวนะครับและไอ้กลมๆนั่นคือดินนะครับ When you put sodium lauryl sulfate, it is able to lift the dirt away. That's what is called surfactant. You know. เมื่อเราเอาสารตรงนี้ใส่เข้าไปครับมันก็จะทำให้เกิดการปฏิกิริยาบางอย่างคือมันจะทำให้ขับพวกไอ้เดิร์ดพวกดินหรือพวกที่ผงเนี่ยออกไปหลุดออกไปครับ It's a very strong ข้าวสกปรก chemical. ครับออกไป Very strong chemical. มันเป็นเคมีที่เข้มข้นครับ That's why many years ago, they only use this to clean machines, which are oily machines. นั่นคือเหตุผลว่าหลายๆปีที่แล้วนะครับเขาจะใช้ในการทำความสะอาดเครื่องจักรครับ And slowly, this chemical slowly goes into a bottle. แล้วในที่สุดมันก็ค่อยๆเอาเข้ามาใส่ไว้ในขวดเนี่ยครับ Many years ago, my friends, we don't have this kind of cleansers and shampoos and conditioners. We don't have that. หลายๆปีก่อนหน้านี้ครับเราไม่เคยมีไอ้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลยนะครับ Okay? No, we don't have that. I still remember when I was small, tiny little boy. ผมจำได้เมื่อตอนสมัยที่ผมยังเด็กๆอยู่นะครับยังเป็น We only use one type. เราแค่ใช้อย่างเดียว Soap. สบู่ Yes, you still remember? The soap that my mother will go and buy is a long one. One soap, long soap. ก้อนหนึ่งที่แม่ผมไปซื้อมันเป็นยาวมากครับ Still remember, my friends? ใครพอจะเกิดทัน Cannot remember already. จำได้ไหม
one soap and the mother will chop the soap สบู่ก้อนนะครับแม่ผมก็จะมาตัด and there's one soap same soap wash the clothes อันนี้นะครับเอาไปล้าง one soap same one yeah wash the dishes อันนึงเอาไปล้างจานครับ and then one soap yeah same soap นะแต่ก้อนเดียวกันนะครับเอามาถูตัวครับ still remember many years ago and then slowly the scientists start to think what can I do because sodium lauryl sulfate I want you to know this if you add salt if you add ถ้า salt เกิดไอสารตัวนี้ก็มันใส่เกลือเข้าไป salt is sodium chloride ซึ่งเกลือเนี่ยมันก็จะเป็นสารที่เรียกว่าโซเดียมคลอไรด์นะครับ sodium chloride is salt okay want you to know if you take sodium lauryl sulfate and you add in sodium chloride it thickens it become very thick ถ้าเกิดเอา2ตัวนี้ผสมกันนะครับมันจะหนาขึ้นครับ you see a lot of people they like to buy facial cleanser shampoos right หลายๆคนก็ชอบที่จะซื้อพวกคลีนเซอร์หน้านะครับแล้วก็พวกแชมพูนะครับ they go to the supermarket and they take the shampoo or the facial cleanser and then they shake หลายคนก็เอามาไปซื้อนะครับแล้วก็เอามาแล้วก็ลองเขย่าดูครับ if there's a lot of sound มันมีเสียง no good ไม่ดีนะครับ not thick enough not concentrated enough คือมันไม่เข้มข้นพอ so they like to have more concentration you know because they think it's good ดังนั้นคนเขาจะเชื่อว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเข้มข้น so the factory add in salt they add in the salt ดังนั้นเขาถึงได้ใส่เกลือลงไปครับทำให้มันหนาแน่นขึ้น I want to teach you some trick before I talk about BeautyStrips number one if you want to know whether a facial cleanser is good or whether a shampoo is good the way to test it is open the bottle take a little bit of shampoo you taste it ดังนั้นการทดสอบอันนึงนะครับจะรู้ว่าไอแชมพูนั้นหรือไอคลีนเซอร์หน้าเนี่ยดีหรือเปล่านะครับให้เปิดฝาแล้วก็แตะมันนิดนึงแล้วก็ลองแตะที่ปลายดินนะครับลองชิมดูครับ if it's very salty ถ้าเกิดมันรสชาติเค็มๆนะครับ you're paying for a bottle of salt water คุณว่าไงครับว่าคุณจ่ายตามไปสำหรับน้ำเกลือครับ okay that's very important I want you to know the danger about sodium lauryl sulfate yeah who told that we're supposed to be kicked out here anyway I'm going to go very fast okay. so the danger about sodium lauryl sulfate my friend is that this chemical can penetrate into our skin it penetrates not into the skin it penetrates into your blood circulatory system เพราะว่าไอสารตัวนี้มันอันตรายตรงที่ว่ามันสามารถซึมเข้าไปถึงกระแสเลือดเราได้ครับ okay I want to let you know that our blood cells inside our blood the blood cells เม็ดเลือดของเรานะครับที่อยู่ในหลอดเลือดเราเนี่ยครับ it's very small มันเล็กมากครับ it's only 75 in molecular weight มันแค่75 molecular weight very small มันเล็กมากครับ but you know how small is sodium lauryl sulfate แล้วคุณทราบไหมครับไอสารตัวนั้นที่อันตราย60 in molecular weight มันยังเล็กกว่านั้นอีกครับ and because it's 60 in molecular weight it can penetrate into your ดังนั้นถ้าเกิดมันเล็กกว่าเม็ดเลือดของเราเนี่ยนั่นหมายความว่ามันสามารถซึมเข้าไปจนถึงหลอดเลือดเราได้เลยครับ and it causes cancer แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเป็นมะเร็งได้ครับ so do avoid if you want your skin to be nice besides PowerStrips is to avoid using any skincare cleansers especially cleansers that has sodium lauryl sulfate because it doesn't help ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับจงหลีกเลี่ยงนะครับพวกสารพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าอะไรก็ตามที่มีสารตัวนี้อยู่นะครับ if you go back tonight and you look at your cleanser and you see the word sodium lauryl sulfate throw them away ครับดังนั้นถ้าคุณกลับไปที่บ้านนะครับแล้วคุณดูข้างๆขวดผลิตภัณฑ์คุณใช้อยู่นะครับถ้ามีสารตัวนี้นะครับ what is the best cleanser คลีนเซอร์อันไหนที่ดีที่สุด you can find them a lot in Thailand คุณเจอมันนะครับในเยอะครับในประเทศไทย okay a lot I always buy from Thailand เยอะครับผมซื้อบ่อยครับในประเทศไทย I never use any other one ผมไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นเลย and that is your Thailand soap นั่นคือสบู่ครับสบู่ที่ประเทศไทย soap that are made from honey สบู่ที่ทำจากน้ำผึ้งนะครับ honey soap สบู่น้ำผึ้งครับ or glycerin soap ไกลซาลินนะครับ okay or whatever
the local Thai people you have, yeah. Normally this soap is a small piece, yes, and yeah, you can see through it. โดยปกติแล้วมันจะชิ้นเล็กๆนะครับเราสามารถมองทะลุได้ครับมองเห็นมองทะลุได้ครับ OTOP OTOP. I always go and buy it from OTOP. ผมซื้อบ่อยครับ That is the best soap you use for your skin. นั่นคือสบู่ที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับผิวครับ Okay, so I'm going to go into the topic. People always ask us this one question: Is reverse aging possible? มีคนส่วนใหญ่ก็จะถามคำถามเลยครับมันการที่จะย้อนวัยนี้มันเป็นไปได้จริงเหรอ What do you think? คุณคิดว่ายังไงครับ Is reverse aging possible? มันเป็นไปได้หรือเปล่าครับการย้อนวัยครับ The answer is yes. คำตอบคือใช่ครับ The answer is yes. เป็นไปได้ครับ Because science is 22 years ahead of medicine. เพราะว่าวิทยาศาสตร์นะครับมัน25 ปีมันล้ำหน้ายาไป22 ปีครับ Okay, what the scientists found today, okay, the medical field, the medical people don't know yet. อะไรที่วิทยาศาสตร์ได้เจอในวันนี้นะครับพวกทางด้านยาเนี่ยเขายังไม่รู้ครับ If I were to tell you today we have found an answer to reverse aging, a lot of people say, oh, I still don't believe in it. Because you know what? The medical field don't know yet. ถ้าเกิดผมบอกว่าตอนนี้เราเจอบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยย้อนวัยได้แล้วครับคนที่ฟิลอยู่ทางด้านยานะครับเขาก็จะบอกว่าไม่เชื่อหรอก Let's give an example what I mean. You know, there's a type of root in Africa. มันมีรากบางอย่างรากที่แอฟริกานะครับ In Africa, that's a root. เป็นรากครับราก And the root, when you take it, it will make man become Superman. มันเป็นรากไม้เนี่ยครับที่ใครที่กินเข้าไปทำให้ผู้ชายกลายเป็นซูเปอร์แมน Who knows the roots? The name of ใครรู้จักชื่อรากตัวนี้มั้งครับพี่เบิร์ด Huh? No, wrong. Huh? What? รากอะไร Talk about the root. การผมพูดถึงราก It really helps, but the medical field will not accept it. มันมีจริงนะครับแต่ในทางด้านเกี่ยวกับยาเนี่ยเขาไม่ยอมรับนะครับ Because it's a natural ingredient. เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติ And because it is a natural ingredient, they cannot patent it. เป็นเพราะมันมาจากธรรมชาติเขาไม่สามารถ penetrate. And so these drug companies, you know, they know about this root. So what they do is they try to make it chemically. Use chemical to make it. ดังนั้นไม่มีอันนึงครับที่เขาทราบเกี่ยวกับรากเนี่ยครับแต่เขาก็เลยพยายามที่จะใช้เคมีคอลนะครับในการทำมันขึ้นมา And they use a lot of money, a lot of science, a lot of money to try to create the product which is chemical. เขาก็เลยพยายามจะเรียนแบบนะครับโดยใช้เคมีคอลนะครับโดยใช้เคมีนะครับเรียนแบบขึ้นมาครับ And because it's a chemical, they can patent it. เพราะว่ามันเป็นเคมีนะครับมันก็เลยสามารถที่จะพิสูจน์ได้ครับ This root is called maca root, M-A-C-A, maca. รากมักกะครับต้นมักกะ And the artificial version of maca, the artificial version of maca is Viagra. อ๋อครับดังนั้นที่เขาเรียนทั่วไปก็คือไวอาก้านั่นเองครับที่เขาเรียนแบบตรงนี้ So do you understand what I mean, my friend? พอจะเห็นภาพไหมครับ You see, scientists have already found maca root to be good for that one, aphrodisiac. But they will not take it and they will not sell it. They will want to make it chemically so that they can patent it and name it Viagra and sell it very expensive. เห็นไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบนะครับไอ้รากไม้เนี่ยมันช่วยอย่างนี้ได้จริงนะครับแต่เขาไม่ได้เอาเข้ามาใช้แต่เขาพยายามใช้ผลิตมาโดยใช้เคมีเรียนแบบตรงนี้ของมันเพื่อที่จะสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วก็เอามาขายในราคาที่แพงครับ So if I will tell you today, my friend, there is a science to reverse your aging. There is already. Okay. ดังนั้นมันถึงทางวิทยาศาสตร์แล้วถึงได้ว่าเราสามารถที่จะเป็นไปได้ที่เราจะย้อนวัยย้อนอายุของเราได้ And the ingredient is the ingredient I talk about, the $84,000 per kilo, called Tetragen X5. แล้วไอสารอันนี้ครับที่ผมได้พูดก่อนหน้านี้ครับที่มันราคา 85,000 เหรียญต่อ1 กิโลครับ
Okay, ไฮโดรเจนิกไฟ and it is from a vegetable. แล้วมันก็เป็นมาจากผักนี่เองครับ How many of you eat asparagus? Asparagus. ใครทานอัปเปอร์คอสมั้งครับอัปเปอร์คอส So little people eat asparagus. Come on, asparagus. Asparagus. Okay, whatever. Asparagus. Any one of you eat? Come on, show hand. มันฝรั่ง I want you to know. I want you to know it's found in asparagus. มันเจอในหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยครับอัปเปอร์คัส So go back, my friend. Buy a lot of asparagus. กลับไปซื้อหน่อไม้ฝรั่งมาเยอะๆนะครับ And eat it. กินครับ But don't fry it yet. แต่อย่าเอาไปทอด Because when you fry your asparagus, you kill away everything. อย่าเอาไปผัดนะครับโดนความร้อนมันจะหาย Just put it in hot water. แค่ Yeah. ใส่ไปเอาไปต้มครับ For one minute, not too แค่ long. 1 นาทีพอครับ And then just take it out. แล้วแค่ออกมาครับ And then you eat your แล้วก็ asparagus. ทานเข้าไปครับ Because it costs $84,000 per kilo. Can you imagine that? เพราะว่ามันราคา 85,000 เหรียญ Okay. ต่อ1 กิโลนะครับ And that is the answer. I'm going to go through that with you in a short while. ผมจะเข้าไปแบบเร็วๆนะครับ Okay. When we talk about the BeautyStrips, I want you to understand. Like I say, we use very cutting-edge science and technology. อย่างผมบอกนะครับใช้เทคโนโลยีนะครับ cutting edge science and technology นะครับ When you buy a pack of PowerStrips, you open up. เมื่อเราซื้อมานะครับเราเปิดออกมานะครับ Okay. It has 14 serums. เราจะเห็นซีรั่มอยู่14 ซองนะครับ One pack is $70 US. One pack. 1 แพ็คก็ประมาณ 70 เหรียญครับ Okay. There are 14 serums. มีซีรั่มอยู่14 ซองครับ So one serum is about $5. ซีรั่มซองนึงก็ตกประมาณ 5 เหรียญ $5 US. They say, "Oh, Jeff, very expensive." โอ้แพงมาก Hello. You must understand inside here, one ingredient costs $84,000 US. แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ามีอินกรีเดียนอันหนึ่งครับราคา 85,000 เหรียญครับ So is this cheap or what? ตัวมันถูกหรือเปล่าครับ To me, it's cheap สำหรับผมมันถูกมากครับ because inside here is Telegenics 5. เพราะในนี้ครับ genetic 5 ครับ So when you buy a pack for $70, you get 14. เราซื้อแพ็คหนึ่งเราได้14 ซองนะครับ And we give you this mask free of charge. แล้วเราให้มาสก์หน้าเนี่ยฟรีครับ Okay? You must think like that. Don't A lot of people ask me one question. Hey Jeff, one mask $80, คนถาม $70. เจฟโอแค่นักไอ้มาสก์หน้าอันเดียว70 เหรียญใช่หรอ One mask, very expensive. แพงมาก I said, ไม่ใช่ you pay for the serum. คือจ่ายสำหรับซีรั่มต่างหาก The mask, one mask given to you free. ไอ้สลายทำหน้าเนี่ยฟรีครับ Okay? So very important, your concept is very important. So we give you this mask free. So I'm going to talk about these two and then I'm going to do a demonstration. เดี๋ยวผมจะพูดถึง2 อย่างเลยนะครับแล้วผมจะสาธิตให้ดูครับ Now, many people ask me this one question is, how do I use? มีหลายคนถามครับใช้ยังไงครับ Do I use the mask first ใช้หน้ากากก่อนไหม and then followed by the serum? ตามด้วยซีรั่ม Or do I use the serum first หรือใช้ซีรั่มก่อน and then later the mask? แล้วค่อยตามด้วยหน้ากาก It doesn't matter. ไม่สำคัญครับ Up to you. แล้วแต่คุณเลย Okay? For demonstration purposes, normally we start with the mask. สำหรับการสาธิตนะครับเราจะเริ่มต้นที่ใช้หน้ากากก่อนครับ Okay? And then we put on the serum. แล้วหลังจากนั้นถึงจะใช้ซีรั่ม Okay? Number one, there are 14 serums here. มีซีรั่ม14 ซองอยู่ในนี้ครับ Okay? You start using this product pack by pack by pack. เริ่มใช้แบบทีละแพ็คนะครับแพ็ค Okay? The first pack. แพ็คแรก Okay? The first one, you start with the mask. เริ่มต้นที่หน้ากากครับ And then morning one serum, ตอนเช้า night one serum. ตอนเช้า1 ซอง Morning one serum, ตอนคืน1 ซอง night one serum. เช้า1 ซองเย็น So 1 this ซอง one pack, the first pack is for only 1 week. นั้นแพ็คแรกนะครับใช้7 สัปดาห์7 วันนะครับ1 สัปดาห์ เข้าใจไหม เข้าใจไหม Okay, very good. Then you go to your second pack. แล้วหลังจากนั้นก็ต่อไปแพ็คที่2ครับ
Okay. Second pack is you use the mask ใช้หน้ากาก and then only night one แล้ว night หลังจากนั้นแค่ตอนกลางคืนนะครับ1 ซอง every night ทุกคืนครับ one serum in the night 1 ซองครับในตอนกลางคืน understand เข้าใจไหมครับ so 14 days 14 serums second pack is 14 days แพ็คที่2นั้นใช้14 วันครับ understand เข้าใจไหมครับ understand my เข้าใจไหมครับ okay then you come to your third pack แล้วมาแพ็คที่3ครับ okay again use the mask และอีกครั้งนะครับใช้หน้ากากครับ tonight I use one 2 คืนใช้tomorrow อัน no เดียว need ครับ tomorrow no need ใช้2 คืน1 ค the รั้ง next day I use one that means 2 days one 2 days one in the night คืนเว้นคืนนะครับ and this pack the third pack is for 1 month ใช้ได้1 เดือนครับ and you continue like that แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นอย่างนี้ไปครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ that's the way to use this นั่นคือนะครับใช้อย่างนี้ครับ that means what I'm teaching you here is this is that you start with a lot เราเริ่มจากใช้เยอะ because your skin need it ๆเพราะว่าผิวเราต้องการครับ but after you use it for 1 week หลังจากใช้เวลาสัปดาห์นึง you reduce ลดลงมาครับ and then another 2 more weeks พอผ่านไป2 สัปดาห์ you reduce แล้วก็ลดลงมาอีกครับ and then you maintain แล้วก็เมนเทนครับ 2 day once 2 day one serum 2 day one serum วันเว้นวันนะครับ okay and in 1 month only 1 mask will do แล้ว1 เดือนนี้ก็ใช้หน้ากากแค่อันเดียวพอแล้วครับ okay โอเคครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ alright now so I'm gonna start my demonstration โอเคจะเริ่มนะครับสาธิตนะครับ just now I have got a lady ขอ